Come on to Storyteller London. Ak marsiang mga. Pite pipat pa ya kapus krokodil kay. Pipit deh pat ak krokodil. Ya, long bani tu ingat kendiat sepang ka story jo kata. Long, balai long. Ya. Siang halot ti mau ya. Nah, kata. Once more time, there was a crocodile and fox. They are friends. Lagi tak sini ngas ngau betul bahang akar friend tak sini. Ayah tu dah kasih mau. Hakawai ke por. Kadon kawai ke crocodile, but way marsiang. Kata ke crocodile. Kadang baik hak tak kepung, bat marsiang ru udon hak tak klau, pemarjan bat tak kepung. Tu marsiang man gas ni uyai dan tiba nang ta, cakap badon ka krokodil, isat kot pertama, gong dai, margi long perlok. Tinre, kalawan ke portelang, bat ke kelar ngat, bat ke krokodil kalak sedang ban kedubang. Aku ingat sengi, kalau akyap, kalau tiak lendang lengkrang, kalau angge sentur, nak kap kikmat, kenang balada marsiang, wan hajan, kan yo ban pam jam yo. Marsiang tiu basalak, ban lap je kecing isya, buong kumni ke. Hana kita men pergi ong kumni, baka krokodil kepala yap. Saya pergi itu dong. Hang taga krokodil, tang banget yo marsiang. Kalau pergi yo itu dong. Mar pergi itu dong ke krokodil. Marsiang lo kerti. Bat ulong, kong dai pitok. Tang la kapu yo kok siang. Hacika apa pin yo bam to ya ngah, lakut, lawai. Tang kam la hi kapu jong marsiang. Kum no, kata story kebiang. Deh, best bah kata. Kadon jingmut bah kata story. Ngam ji senang ai ki ya ki story bom don jingmut. Nasina bai tang i bodon jingmut. Ndrai ki bri babi kim junang ban pe je kum kini story. Ndrai kinang ban pe tang i ki love story. Best palat ka story. Tang bau terang ken, ngipat ngim dan terang ta. Sepen ki bai tang kajar kami. Kain bai balade itu dong. Peter bit palat sina story mah. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.